kan han mingi vloggen jo på WhatsApp. Akka byta. Mingil. Jo. Mä oon kyllä kaukana, että nyt ei se veto. Mä saan zoomia, zoomia ei riitä. Yeah. Miks? Miks? Joo, ikka, mis kurti vlog see on? Kui tippu ei jõua. Mina ei saa nii julgust nii kõrgele minna. Ega ma ka ei julgust. Ma kardan kõrgust, ma ei julge minna. Sa ei ole seal käinud. Tipus ma ei ole, aga no natukene olen... Panime kolme keisi kaisa. Ma olen üle saanud sellest ronimisest. Mu hirm on suurenenud. Ah? Sina ei teda ei ütle mul. No nii, no nii, no! Tipp paistab! Varsti. Tule, tule! Saavuta, pinguta, pinguta, pinguta! Sellel oleks võinud varem mõelda. Aga no ja juba te... Siit on parem näidata. Mida? Mine edasi, jah, tubli! Oh my god! Sul on natuke veel. Ma lähen käin korra toas ära ja siis vaatame kui palju. Mida? Kuidas ta saab? Ma isegi sealt ei julge. Mis, sa oled seal otsas käinud? Ma ei julge nii kaugelegi minna. Sa oled seal otsas käinud? Mitte päris tipus. No veel, veel, natuke veel. Tore siis. Mine putka. Mine perse nii. Tubli veel natukene. Mida alla kukkust ta saaks mingi... No luumurru saab kindlasti. Katki, ma ei saa kõige surmada. Jah, oleneb. Võimalik. Kuidas ta lendab? No veel natuke! Tipp on sitaks lähedal. Vaata, kus ta on. Paar meetrit veel. Joo. Kõik sööb. Kuule varesed on seal. Võtlen, et saab. Sööbad ära. Kuule kõik tiirutavad su ümber. Mida värki? Äire, äire. Ei veel. Tippe ei ole ju. Mine tipun ikka. Kelle ei viinimis. Kus ta on üldse? No las ta möliseb, siis ta tuleb ka möli. Oota! Oota, et sa alla jumalast ei lenda. Tere! Ma ei otsi puu välise. Tule alla! Noh, nii kaugele siis.